פיין, אונז האלט מיר דא דף ט' עמוד ב'. קמץ בשמאל אז דאס איז נישט גוט. וואס איז מנא הני מילי? אמר רבי זירא דאמר קרא. מ'גייט דא רעדן פון א מצורע, די גאנצע דף גייען מיר רעדן פון די עבודת הדם און די שמן ביי מצורע. יעצט, ס'איז דא די קרבנות פון א מצורע עשיר, ס'איז דא די קרבנות פון א מצורע עני, און מ'וועט זען אז די פסוק חזר'ט איבער אסאך זאכן, און פון די אלע איבעריגע ווערטער גייען מיר דא דרש'נען זאכן. איז מנא הני מילי אז קמיצה ביי מנחה בשמאל איז נישט גוט, אמר רבי זירא דאמר קרא, ויקרב את המנחה וימלא כפו ממנה. אזוי שטייט ביי מנחה. כף זה איני יודע מאי. נו, איך ווייס נישט וועלכע כף מען רעדט דא פון אז מען זאל מאכן קמיצה. כשיאמר ולקח הכהן מלא שמן ויצק על כף הכהן השמאלית, אז די כהן זאל לייגן שמן אין זיין כף השמאלית, איז קען מען מדייק זיין אז כאן שמאלית הוא כל מקום שנאמר כף אינו אלא ימין. אז וואס דארפסטו מיך זאגן שמאלית? דארפסט מיך זאגן שמאלית, זאג מיך על כפו. פון דעם וואס דו זאגסט מיך על כף שמאלית, ווילסטו מיך זאגן אז דווקא דא איז שמאלית. אבער איבעראל אנדערש ווי ס'שטייט כף, איז דארף דווקא זיין בימין. זאגט די גמרא ס'ארבעט נישט אזוי, ומיבעי ליה לגופיה. אה, דאס איז exactly די גמרא'ס point, ומיבעי ליה לגופיה. אז בעצם, ס'קען זיין לעולם איבעראל, טו וואס דו ווילסט. ט עמוד ב'. טו וואס דו ווילסט. נאר דא דארף עס דארף עס זיין בשמאל. אבער איבעראל אנדערש? ווייס נישט. יא, די כהן נעמט שמן און ער גיסט אריין אין זיין אייגענע לינקע האנט. ווער איז א אנדערע כהן? א אנדערע כהן דארף גיסן אריין אין די כהן. בסדר, לא משנה. אבער די point איז אז עס דארף זיין אין די כהן'ס כף שמאלית. זאגט גמרא פון דעם וואס עס שטייט שמאלית קענסטו מדייק זיין אז נאר דא שמאלית איבעראל אנדערש דארף זיין ימין. זאגט גמרא ניין, איך דארף מיך זאגן אז דא דא איז מעכב שמאל, ערגעץ אנדערש טו וואס דו ווילסט. זאגט די גמרא. ביסט גערעכט, אבער ס'דא צוויי. כ'האב נאך א שמאלית. איז אויב כ'האב נאך א שמאלית, איז איינס איז לגופיה, און די אנדערע קומט דיך זאגן זאלסט מדייק זיין, שמאל אין און מיט און און דא דארף עס זיין שמאל, אבער איבעראל אנדערש זאל זיין דווקא בימין, ווייל אויב איבעראל אנדערש קענסטו טון וואס דו ווילסט, איז גענוג ביי מצורע זאלסטו זאגן דארט שמאל איז, ווייל דארט איך וויסן אז עס דארף דווקא זיין שמאל, און איבעראל אנדערש זאלסטו טון וואס דו ווילסט. מיט דעם אז עס שטייט צוויי מאל שמאל איז, איז איינס איז לגופיה און די אנדערע מאל איז אז דא איז שמאל אבער איבעראל אנדערש איז דארף דווקא זיין ימין. זאגט די גמרא, ואימא, אין מיעוט אחר מיעוט אלא לרבות, אונז ווייסן מיר דאך א כלל אז אין מיעוט אחר מיעוט אלא לרבות, איז אויב אזוי אויב ס'שטייט צוויי מאל שמאל איז, זאלסטו מדייק זיין, נו, איינמאל שטייט שמאל, צוויי מאל שטייט שמאל, וואס זאגסט מיך צוויי מאל שמאל? מסתם איז ימין אויך גוט ביי מצורע. יא, וועגן אויב אויב ימין איז נישט גוט, אויב דו ווילסט מיך זאגן אז שמאל, זאג מיך איינמאל, איך פארשטיי די ערשטע מאל. מיט דעם וואס דו זאגסט מיך צוויי מאל שמאלית, איז אין מיעוט אחר מיעוט אלא לרבות, אז אפילו ביי מצורע איז גוט אויך ימנית. זאגט די גמרא, אה, כאפסט נישט. ס'איז דא נאך א שמאל. בשמאלית אחרינא כתיב. כאן שמאלית ואין אחר שמאלית. שטייט פיר מאל. איין מינוט, זאגט די גמרא ואימא אדרבה, מה כאן שמאלית אף בעלמא נמי שמאלית. גמרא ארבעה שמאלית כתיב, תרי בני ותרי באשה. so ס'שטייט פיר מאל שמאלית. so, וואס דארף שטיין פיר מאל שמאלית? איין מאל, איין מאל לגופיה. פיין. יעצט שטייט נאכאמאל און ער זאגט דיך אז דא שמאל, אבער איבעראל אנדערש דארף זיין דווקא ימין. איי וואלסטו געוואלט מיינען אין מיעוט אחר מיעוט אלא לרבות, וועגן דעם זאגט ער א דריטע מאל. און די דריטע מאל טוט אויף אז אויב, אז פשט איז אזוי, אז ווען איינער שטייט אין די זייט און ער זאגט אין מיעוט אחר מיעוט אלא לרבות, וואלט איך געזאגט אזוי, אז אויב די תורה וויל טאקע לרבות וואלט ער נאך געזאגט צוויי מאל, מיט דעם וואס ער זאגט א דריטע מאל איז ער מגלה אז ער מיינט עס ערנסט. ניין, שמאל דא שמאל איבעראל אנדערש ימין. וואלט נאך אלץ געווען א מקום צו זאגן פארקערט. ס'וואלט געווען א מקום צו זאגן אז מאך א בנין אב. אזוי ווי די תורה מגלה ביי מצורע אז ס'דארף דווקא זיין בשמאל, אזוי אויך איבעראל אנדערש שטייט כף איז דווקא שמאל. פונקט פארקערט ווי דו ווילסט לערנען. אונז וויל מיר לערנען אז דווקא דא שמאל איבעראל אנדערש ימין. שטייט א פערדע מאל. די פערדע מאל איז דאך completely איבעריג. און אויב צו מאכן א בנין אב, א בנין אב איז אסאך פשוט'ער צו מאכן ווי א. ווי ווי קיין שמאל. יא, די נאטירליכע זאך צו זאגן איז, אז אויב ס'שטייט דא א איבעריגע שמאל, קומט עס בעצם מאכן א בנין אויף איבעראל. וועגן דעם דארף שטיין נאכאמאל צו זאגן ניין, דווקא דא דארף זיין שמאל, איבעראל אנדערש נישט. איז וואס איז מען אונז ארויסגעקומען פון מיט למעשה? אז די תורה זאגט פיר מאל ביי מצורע שמאל, און דאס פון דארט קומט ארויס, פון דעם קומט אויסעט אז כף שמאל, פון דעם קומט אויסעט אז דווקא ביי מצורע איז גוט די כף שמאל, אבער ערגעץ אנדערש דאס פראבירן דעם כף שמאל איז צו מאכן פראבלעמס, קמיצה בשמאל איז פסול. ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. גוטע קאווע. גראדע כ'מיין ס'איז שטערקער ווי נארמאל. פנים, אמר ליה רבי ירמי' לרבי זירא, דו זאגסט דאך עפעס דעם, ביסט דאך ממש די האנדלסט דא אין די סוגיא, איז פרעג איך אייך, על בוהן ידו ועל בוהן רגלו הימנית דכתיב למה לי? so, ס'שטייט בוהן ידו הימנית און בוהן רגלו הימנית. יא. so פשט אזוי, מען לייגט די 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 ביי מצורע נעמט די כהן די דם האשם ער לייגט עס על בוהן ידו הימנית ועל בוהן רגלו הימנית אין די מצורע. נאכדעם נעמט ער א לוג שמן, און ער לייגט די לוג שמן אויך על בוהן ידו הימנית ועל בוהן רגלו הימנית. פרעגט רבי ירמי' ברבי זירא, איך פארשטיי נישט וואס די תורה זאגט ביי די שמן, על בוהן ידו הימנית ועל בוהן רגלו הימנית. ווייל זאגסט דאך אז מען דארף עס לייגן על מקום דם האשם, איז ווען לייגסט מקום דם האשם ווייס איך שוין פונקטליך ווי עס איז, ס'איז על בוהן ידו הימנית ועל בוהן רגלו הימנית, וואס זאגט ביי די דם האשם? איז פארוואס שטייט ביי די שמן צוויי מאל, איינמאל ביי עני איינמאל ביי עשיר, שטייט על בוהן ידו הימנית ועל בוהן רגלו הימנית? ס'איז גענוג על דם האשם. זאגט די גמרא, חד להכשיר צדדין, וחד לפסול צידי צדדין. okay. יא, ס'איז צוויי מאל, וואס ביידע מאל זענען איבעריג. יא, שטייט צוויי מאל על בוהן ידו הימנית על בוהן רגלו הימנית. איינס ביי עני, איינס ביי עשיר, און ביידע זענען איבעריג כנל, ווייל ס'וואלט געקענט שטיין על מקום דם האשם. איז וואס איז צוויי מאל? איז איינמאל חד להכשיר צדדין, אז ווען איך זאג על בוהן ידו, איך מיין נישט דווקא בוהן ידו. על מיינט אפילו סמוך, אפילו נישט אויף די בוהן, לאמיר זאגן די בוהן וואלט געווען נאר דא, איז נישט נאר דא איז גוט, דא איז דא איז אויך גוט, די זייט. יא, ס'דארף נישט דווקא זיין דא, ס'קען זיין דא אויך. איך האלט ליבסט אז צידי צדדין מיינט לכאורה אין די back, אדער אונטן, אז צידי צדדין, אז צדדין איז כשר צו לייגן, און דאס איז זאגט דיך די ערשטע היתר, אז צדדין איז כשר, אבער צידי צדדין דאס איז שוין א פראבלעם. יא, רשי זאגט עס מיינט אזוי, דא, מען דארף עס לייגן דא, בעצם, דאס איז די בוהן, דא, דאס איז די מקום, מקום וואס מען דארף עס לייגן, דא. יא. האסט אויך איינס? קוק, okay, דא. אפשר מיינט עס טויזנט זאכן, איך זאג דיר וואס רשי זאגט, דו זאלסט האבן א לעבן. דאס איז די בוהן ידו, דאס איז די צדדין, און דאס איז צידי צדדין. פיין. איז איך האב צוויי איבעריגע פסוקים. איינס זאגט ווען איך זאג בוהן ידו מיין איך אפילו די זייט איז אויך אלס איז בסמוך. די אנדערע זאגט okay, שטעל עס אפ אבער קענסט שוין נישט יעדע זאך נישט קיין הפקר וועלט. קענסט לייגן ווי דו ווילסט. חד להכשיר צדדין וחד לפסול צידי צדדין. על דם האשם על מקום דם האשם למאי אתא. און נאכדעם ס'שטייט אז מ'זאל לייגן די שמן על דם האשם און נאכדעם שטייט שטייט ביי די עני און ביי די עשיר. יא שטייט על דם האשם נאכדעם שטייט על מקום דם האשם. און וואס דארפסטו מיך זאגן דאס? וואס איז למאי אתא? גמרא הני צריכא. פארוואס? ווייל אי כתב רחמנא דם האשם, הוה אמינא איתיה אין, אויב ס'וואלט געשטאנען מ'דארף עס לייגן על דם האשם, איז וואס מיינט על דם האשם? על דם האשם מיינט על דם האשם, און ממילא אויב ס'איז נישטא קיין דם האשם, איז נישטא קיין מצוה צו לייגן שמן בכלל, ווייל ס'איז נישטא די דם האשם, און ממילא נתקנח אין. איתיה אין נתקנח לא, וועגן דעם כתב רחמנא על מקום. אה, ס'איז נישט על דם האשם, ס'איז על מקום דם האשם. נו, און אויב שטייט נאר אי כתב רחמנא נאר על מקום, הוה אמינא דווקא נתקנח. אבל איתיה אין הוה חציצה. קא משמע לן על דם האשם, וועגן דעם שטייט מיר סיי על דם האשם סיי מקום דם האשם אז ביידע איז גוט, סיי צו די דם איז דארט איז נישט קיין פראבלעם על דם האשם קענסט לייגן ס'נישט קיין חציצה, און סיי די דם איז נישט גוט איז ער נישט מעכב די דם זאל דארט זיין על מקום דם האשם, און ממילא איז גוט. פיין, איז דאס איז די ערשטע מהלך, דאס איז רבי זירא'ס מהלך. פון ווי וויאזוי ווייס איך אז קמץ בשמאל איז א פראבלעם? ווייל ס'שטייט פיר מאל שמאלית, אז די כהן זאל לייגן די שמן אין זיין כף שמאלית, שטייט פיר מאל, ביי מצורע עני, ביי מצורע אשה, שטייט פיר מאל. תרי בעני תרי באשה. און מ'האט established אז מ'זאגט נישט תחמי תחמי לרבות, מ'זאגט נישט זבח רבינו נב. מען זאגט נישט אז מען זאל ארויסלערנען פון דארט כל התורה כולה און לגופא איז דאך שוין דא, ס'איז דא פיר, ס'איז covered, אלע bases זענען covered, און ממילא וואס קומט דארט אויס איז אז אויב די תורה איז מגלה ביי מצורע אז דארט זאל זיין כף שמאלית, איז איבעראל אנדערש ווי ס'שטייט, למשל ביי מנחה ווי ס'שטייט די ווארט אז מען ס'דארף עס לייגן אין די כף פון די כהן, שטייט נישט אין וועלכע כף, ווייס איך אז ס'מיינט ימיני, פארוואס? ווייל ביי מצורע דווקא איז שמאל, אבער איבעראל אנדערש איז דווקא ימין. דאס איז מהלך number one. און אז מען רעדט שוין פון מצורע האט מען שוין אויסגע figure ט די פסוקים דארט, וואס דער בוהן ידו, בוהן רגלו, פיין. אמר רבא, מאחר דכתיב על דם אשם, ועל מקום דם אשם. okay. וכתיב ימנית בדם. so, ביי די דם שטייט אז ס'דארף זיין. יא, ער ברענגט דאך דא די פסוק, על בוהן ידי הימנית, ועל בוהן רגלי הימנית. וכתיב בשמן דמצורע עשיר ועני למה לי. זאגט רבא, האסט מיך מסביר געווען וואס מיינט על בוהן ידו, על בוהן רגלו. ס'מיינט על, וואס מיינט על, צדדים כשרים, צדדים פסולים. אבער וואס, למען השם איז דא אמנם ימנית דא. על בוהן ידו הימנית, על בוהן רגלו הימנית. וואס זאלסטו מיר זאגן וואו האסט דאך מיר געזאגט אז ווי לייגט מען די שמן? די שמן לייגט מען אויף מקום דם אשם. איז אויב אזוי איז וואס דארפסטו מיך זאגן ימנית? פריער האט די גמרא שוין געפרעגט, די גמרא האט אנגעהויבן פרעגן די קשיא פריער. די גמרא איז געגאנגען, די גמרא האט פריער מסביר געווען אז ס'שטייט על בוהן ידו הימנית על בוהן רגלו הימנית ביי די שמן, ס'איז אינגאנצן איבעריג, וואס איז אינגאנצן איבעריג? זאג נאר על מקום דם אשם. יא זאגסט דאך על דם אשם, מקום דם אשם. איז זאג שוין, זאג בכלל נישט בוהן ידו בוהן רגלו. האט די גמרא געזאגט ניין, בוהן ידו בוהן רגלו קומט אויסלערנען צדדים כשרים צדדים פסולים. פיין. אבער ווי זאל שטיין ימנית? איך ווייס דאך ימנית, האסט דאך נישט פריער שוין געזאגט ימנית. ביי די דם האסטו געזאגט ימנית. זאג נאר על בוהן ידו ועל בוהן רגלו, צו מיך צו זאגן צדדים כשרים צדדים פסולים, און זאג מיך נישט ימנית. דו זאגסט מיך ימנית נאכאמאל נאכאמאל און נאכאמאל, אייביג שטייט ימנית. און וואס דארפסטו מיך זאגן אזויפיל ימנית? אלא אמר רבא, מען דארף צוריק גיין צו די drawing board, מען האט גארנישט גוט געלערנט. רבא גייט זיך דינגען מיט רבי זירא פון אנהייב. יד יד לקמיצה, רגל רגל לחליצה, אוזן אוזן לרצועה. אז די דריי מאל וואס עס שטייט דא, בוהן ידו הימנית, בוהן רגלו הימנית, און אוזנו הימנית, אוזן המטהר שטייט ימנית, יא אוזן המטהר על ימנית, און ס'שטייט אלע זיי אלע וואס זיי זענען איבעריג, אלע וואס זיי זענען איבעריג איז אלע וואס זיי קומען פאר גזירה שווה. ווייל דא שטייט ימנית, און דא טאקע וואלט נישט געדארפט שטיין ימנית, אבער מיט דעם וואס די תורה דא זאגט א איבעריגע ימנית, איז עס אזא מופנה לגזירה שווה, אז איך זאל אויסלערנען פאר אנדערע פלעצער אז ווי, לאמיר זעהן, יד יד לקמיצה, אז שטייט דא איבעריג א ימנית, וואס איז וואס איז איבעריג? בוהן ידו הימנית, ווייל ידו הימנית דארף דאך אים זאגן אז קמיצה איז ביד ימין. רגלו הימנית איז חליצה דארף זיין ברגל שמאל, און אוזן אוזן לרצועה, אז דאס אלעס זאל זיין בימין. יא, אז יד רגל און אוזן זאל אלעס זיין ימין. פון חליצה, קמיצה, און פון רצועה פון די אוזן פון א עבד עברי. די גמרא שמאלית, די שמאלית למאי אתא, ס'איז דא איבעריגע שמאלית. יעצט נאכאמאל, לויט ווי אונז האמיר געלערנט, איז לויט ווי רבי זירא האט געלערנט, איז שמאלית קומט דאך זאגן אז דווקא דא דארף זיין כף שמאלית, אבער ביי קמיצה דארף זיין, אדער איבעראל אנדערש דארף זיין דווקא ימיני. יעצט רבא דארף עס נישט האבן, רבא לערנט יד יד לקמיצה. איז אויב לערנט ער יד יד לקמיצה דארף ער נישט האבן די איבעריגע שמאלית. איז לויט דיך וואס דארפסטו האבן שמאלית איבעריג? אמר רב שישא בריה דרב אידי, ליפסל ימין דכהן במצורע, אז ביי מצורע איז ימין נישט גוט, שלא תאמר איבער במקום שלא נתרבתה שמאל נתרבתה ימין, אין א פלאץ ווי שמאל איז נישט גוט דארף מען האבן ימין, למשל יד יד לקמיצה. so בדרך כלל זאגט מיך יד יד לקמיצה אז איבעראל דארף מען האבן ימין, איז אין א פלאץ ווי שמאל איז פסול איז א מצוה צו האבן ימין, איז במקום שנתרבתה שמאל, דא ביי מצורע ווי ס'שטייט שוין איינמאל שמאל, וואלסטו געוואלט מיינען אינו דין שנתרבה ימין? איז וועגן דעם דארף שטיין צוויי מאל שמאל, איינמאל צו זאגן אז ס'דארף זיין שמאל, און די צווייטע מאל צו זאגן ניין, דווקא שמאל. פיין. ויד ורגל ימנית דעני למאי אתא. נו, האסטו מיר געזאגט רבא, האסטו מיר געזאגט איין מאל, ס'שטייט צוויי מאל ביי אשר, בהן ידו הימנית, בהן רגלו הימנית. איז איין מאל ביסטו גערעכט, איין מאל יד יד לקמיצה, אוזן אוזן לרצועה, רגל רגל לחליצה. אבער ביי עני שטייט דאך אויך איבעריג ימנית. וואס קומט עס דארט? דכדתנא רבי ישמעאל, כל פרשה שנאמרה ונשנית, לא נשנית אלא נתחדש בה דבר. דבר שנתחדש בה. רבי ישמעאל האלט אז ווען די תורה זאגט א פרשה צוויי מאל, קען די תורה איבערזאגן א גאנצע פרשה און דו קענסט מיר גארנישט מדייק זיין. אויב איך האב, אויב ס'איז נתחדש בה דבר, אויב ס'שטייט דא עפעס וואס איז פריער נישט געשטאנען, למשל אז עני ברענגט אנדערע מיני קרבנות, איז דעמאלטס דאס justified אז די פרשה זאל איבערזאגן די זעלבע זאך צוויי מאל. און ממילא איז היות דא איז נתחדש דבר, איז אויב אזוי, פרעג מיר נישט. אמר רבי חנא אמר רבי שמעון בן לקיש, כל מקום שנאמר אצבע וכהונה, אינו אלא ימין. יעדע מאל די תורה זאגט אז עפעס דארף זיין באצבע, אדער ביד, אדער בכף, I guess, איז עס שטייט אויכעט כהונה. איז דעמאלטס דארף עס דווקא זיין ימין. לאמיר זעהן. כל מקום שנאמר אצבע וכהונה אינו אלא ימין. קא סלקא דעתך אז אצבע וכהונה בעינן. מ'דארף האבן ביידע, כדכתיב ולקח הכהן מדם החטאת באצבעו. אז שטייט אז די כהן, so ס'איז אזא עבודה וואס מעכב כהונה, איז א כהן דארף טוהן עבודה באצבעו. יעצט, וגמר במצורע דכתיב וטבל הכהן את אצבעו הימנית, איז אויב אזוי ווייס איך שוין. איז איז פשט אזוי, מען לערנט ארויס וטבל הכהן אצבעו הימנית, איז ביי מצורע זעה איך אז ווען ס'איז דא א כהן און ס'שטייט א אצבע, וועלכע אצבע רעדט מען פון? הימנית, און ממילא ביי א חטאת ווען ס'שטייט כהן און ס'שטייט אצבע, איז כהן אצבע די template perfect, ווייס איך אז די template רעדט פון אצבע הימנית, ווייל די תורה האט שוין מגלה געווען ביי מצורע אז ווען איך זאג כהן און אצבע מיין איך הימנית. איז ממילא דארף איך האבן די צוויי נקודות, דארף זיך שטיין כהן און אצבע דעמאלטס ווייס איך מ'רעדט פון הימנית. זאגט די גמרא, דאס איז א פראבלעם. פארוואס? ווייל הרי קמיצה דלא כתיב בה אלא כהונה. ביי קמיצה שטייט נישט ימין, ימין, I'm sorry, ס'שטייט נישט אצבע, שטייט נאר כהונה, ותנן קמץ בשמאל פסול. אמר רבא, יעצט רבא בעצם, כ'פארשטיי נישט פארוואס רבא, רבא האט דאך א אנדערע מהלך, רבא דארף נישט צוקומען צו דעם. okay, אמר רבא, או אצבע או כהונה, ס'דארף שטיין ביידע. אויב ס'שטייט, ווען רבה בר בר חנה האט געזאגט אז ווען די תורה זאגט אצבע און כהונה מיינט עס דווקא ימיני, מיינט עס נישט אז ס'שטייט כהן און אצבע, ווען ס'שטייט, עס זאגט דאך א rule, anytime ס'איז דא אן עבודה וואס שטייט כהן, אדער anytime ס'איז דא אן עבודה וואס שטייט אצבע, מיינט עס דווקא די רעכטע. איך לערן עס אויס אין מצורע. זאגט די גמרא אמר ליה אביי הרי הולכת אברים לכבש, הולכת אברים לכבש, דכתיב בהו כהונה, דכתיב והקריב הכהן את הכל המזבח ואמר הולכת אברים לכבש. so, הולכת אברים לכבש איז עבודה וואס דארט שטייט אין די תורה כהן. ותנן, הרגל של ימין בשמאל, ובית עורה לחוץ. אז די רגל, די רגל פון די קרבן האט מען ארויפגענומען בשמאל. איז דא דא אן עבודה וואס שטייט כהונה, און די כהן טוט עס מיט זיין לינקע האנט. און דו האסט מיר געזאגט א האלבע second צוריק אז וואס? אז אויב ס'שטייט כהונה, עס דארף שטיין אצבע מיט כהונה. אויב שטייט כהונה, איז דאס דאס אליין זאגט דאך שוין עס דארף זיין בימין. גמרא כי אמרינן או אצבע או כהונה בדבר מעכב כפרה. ניין. איז ווען ס'שטייט כהונה ביי דבר מעכב כפרה, לאמיר זאגן נתינת הדם, זריקת הדם, קמיצה, אזא זאך וואס איז מעכב כפרה, דארט ווען שטייט כהן, ווען שטייט די ווארט כהן, אדער אצבע, ביי דבר מעכב כפרה ווייסט אז ס'איז בימין, אבער למשל הולכת אברים לכבש, וואס הקטרת אימורים איז בכלל נישט מעכב כפרה, איז אויב אזוי איז דארט איז אויב נישט מעכב כפרה איז קענסטו נישט מדייק זיין אז ס'שטייט כהן מיינט עס דווקא בימין. ווי שטייט וואס? היות די תורה מגלה דארט, ווי קומט דאס אלעס פון? דאס אלעס קומט פון די פון די דם מצורע וואס דאס איז א דבר מעכב כפרה. איז ממילא אזוי ווי דארט איז א דבר מעכב כפרה איז לערנסטו ארויס פון דארט אז יעדע מאל ס'שטייט כהן מיט דבר מעכב כפרה דארף עס דווקא זיין בימין אבער ס'דארף נישט שטיין אצבע און אדער אצבע אדער כהונה בדבר מעכב כפרה ממילא פון דא איז נישט קיין דא איז נישט קיין קשיא. זאגט די גמרא והראי' קבלה, וואס דאס איז אוודאי א דבר המעכב כפרה, וכתיב כהונה, דכתיב והקריבו בני הכהנים הכהנים את הדם, און מען לערנט ארויס זוי קבלת הדם, ותנן קיבל בשמאל פסול רבי שמעון מכשיר. איז זעהסט רבי שמעון איז מכשיר אפילו א דבר המעכב כפרה, למשל קבלה וואס דארט שטייט והקריבו בני הכהנים הכהנים, וואס דארט שטייט כהונה, און אפילו אויך רבי שמעון מכשיר, וואס פשט אין רבי שמעון? זאגט די גמרא, אה, רבי שמעון קאמרת, רבי שמעון תרתי בעי, רבי שמעון טאקע דארף עס זאל שטיין סיי כהונה און סיי אצבע, און לויט רבי שמעון איז דא זיינע מחלוקת, דארף, פשט איז אזוי, מען לערנט ארויס פון מצורע אז אז ס'דארף זיין ימנות פון די כהן, די שאלה איז דארף שטיין כהונה מיט אצבע, אדער אפילו א פלאץ וואס שטייט אדער אדער, לויט רבי שמעון דארף שטיין ביידע, און וועגן דעם ביי קבלת דארף שטייט נאר כהונה און נישט מעכב ימין, אבער לויט די חכמים איז יא מעכב, וועגן דעם כהונה גענוג איז צו פסל'ען. זאגט די גמרא מיבעי רבי שמעון תרתי, דאס איז אמת וואס דו זאגסט יעצט, והתניא רבי שמעון אומר, כל מקום שנאמר יד אינו אלא ימין, אצבע אינו אלא ימין. נו, זאגט רבי שמעונ'ן קלאר אז כל מקום שנאמר יד אדער אצבע איז ימין אפילו עס שטייט נישט כהן. איז אויב אזוי וואס דו זאגסט יעצט איז נישט אמת, ווייל דו זאגסט, לאמיר גיין, לאמיר דא פארשטיין, דא שטייט ביי קבלה נאר כהונה, שטייט נישט ימין. שטייט נישט יד, שטייט נישט אצבע. וואס זאגסטו מיך? אז רבי שמעון זאגט איך דארף ביידע. אז אויב שטייט נאר כהונה, אויב שטייט נאר כהונה, איז נישט מעכב. זאגט די גמרא רבי שמעון זאגט קלאר אז כל מקום שנאמר יד אינו אלא ימין, אפילו ס'שטייט נישט כהן. זעסט אז רבי שמעון דארף נישט האבן ביידע. און אויב רבי שמעון דארף נישט האבן ביידע ווען שטייט יד, איז מסתם דארף נישט רבי שמעון נישט האבן ביידע ווען שטייט כהן אויך נישט. אויב אזוי ווען ס'שטייט והקריבו בני הכהנים איז כהן, כהן איז ימין. זאגט די גמרא ניין, ס'ארבעט אזוי, אצבע לא בעי כהונה, כהונה בעי אצבע, אז ווען ס'שטייט כהן איז נישט גענוג, ווייל כהן קען מיינען א כהן מיט די לינקע האנט, ביז ס'שטייט אצבע, יעצט אויב ס'שטייט אצבע אדער יד, דארף דארף נישט שטיין כהן, אצבע אדער יד איז כל מקום שנאמר בעבודה, בדבר רק מעכב כפרה שטייט כהן אדער אצבע איז דארף זיין ימין, אפילו ס'שטייט נישט כהן. איז אויב אזוי וועגן דעם איז איז וועגן דעם איז דאס רבי שמעון זאגט אז כל מקום שנאמר יד אינו אלא ימין, אבער אויב שטייט כהן, כהן מיינט גארנישט, און וועגן דעם קבלת הדם לויט רבי שמעון איז כשר בשמאל אפילו עס שטייט כהן, איז לויט די חכמים איז אדער אדער, סא לויט די חכמים או כהן או אצבע ביידע בדבר מקח כפרה איז דווקא ימין וועגן דעם קיבל בשמאל איז פסול. וואס שטייט כהן? זאגט מיר אלא כהן למה לי, וואס דארף שטיין כהן בכלל? בכהונה עס דארף טראגן די בגדי כהונה. זאגט די גמרא והרי זריקה דלא כתיב ביה אלא כהונה, שטייט נאר כהונה. ותנן זרק בשמאל פסול לפלג רבי שמעון. לויט ווי אונז זאגן מיר יעצט, וואלט רבי שמעון געדארפט האלטן אז זריקה זאל זיין כשר בשמאל, ווייל דארט שטייט נאר כהונה, שטייט נישט יד אדער אצבע, ס'שטייט נאר שטייט נאר כהונה, און אונז האבן דאך געזען אז לויט רבי שמעון, כהונה איז נישט גענוג, לויט רבי שמעון דארף שטיין ביידע, אויב נאכאמאל שטייט אצבע איז עס גענוג, אדער יד, אבער כהונה, רבי שמעון תרתי בעי, רבי שמעון דארף האבן כהונה מיט אצבע. איז אויב אזוי ביי זריקה וואלט רבי שמעון געדארפט האלטן אז ס'איז כשר, בשמאל. אמר אביי, פליג בברייתא, ביסט גערעכט. ס'דא א ברייתא וואס שטייט טאקע דתניא קיבל בשמאל פסול ורבי שמעון מכשיר זרק בשמאל פסול ורבי שמעון מכשיר. אה! די ברייתא זאגט בפירוש אז רבי שמעון מכשיר זריקה בשמאל. דו ווייסט פארוואס? פאר די טעם וואס דו האסט געזאגט א מינוט צוריק. ווייל היות ביי זריקה שטייט נאר כהונה שטייט נישט אצבע שטייט נישט יד. און ממילא און רבי שמעון האלט אז כהונה אליין איז נישט גענוג ווייל כהונה בעי אצבע. איז אויב אזוי קיבל בשמאל איז כשר לויט רבי שמעון, זרק בשמאל איז כשר לויט רבי שמעון. לחיים טובים לשלום. גמרא והא דאמר רבא יד יד לקמיצה למה לי. מכהונה נפקא. יא, רבא, און איך האב פריער ווען מ'האט געלערנט די גמרא האב איך געפרעגט די קשיא, וואס איז מיר געווען זייער funny, פארוואס דארף, פארוואס דארף רבא, רבא האט דאך דא צוויי working מהלכים ווי אזוי איך ווייס קמיצה דארף דווקא זיין בימין, איינס איז יד יד, און די אנדערע איז וואס שטייט כהן און שטייט כף, איז כהן און אצבע, און שטייט אין ימין, אין דעם אליין, דו דארפסט נישט נאך א גזירה שוה פון יד יד. זאגט די גמרא, חד לקומץ, איינס אז די actual קמיצה דארף זיין בימין, וחד לקידוש קומץ, אז נתינת די קמיצה בכלי דארף זיין בימין. און ביידע, ביידע פון די עבודות. גמרא דרבי שמעון דלא בעי קידוש קומץ, ולמאן דאמר נמי דבעי קידוש קומץ, לרבי שמעון, אבער אי בשמאל הכשירו מוכשר, יד יד דרבא למה לי. אז לויט רבי שמעון, איז אזוי, רבי שמעון אדער דארף האלט בכלל אז ס'נישט דא אזא מין עבודה וואס הייסט קידוש קומץ, again וואס מיינט קידוש קומץ? נעמען די קמיצה, ס'דא די צוויי עבודות, די actual קמיצה, און די צווייטע עבודה איז נעמען די קמיצה און אריינלייגן א כלי שרת, אזוי ווי קבלת הדם. יעצט, לויט רבי שמעון איז דא א מחלוקת, אדער האלט רבי שמעון בכלל ס'נישט דא אזא מין עבודה פון קידוש קומץ, אדער אפילו ס'איז יא דא אזא זאך ס'איז כשר בשמאל. איז על כל פנים לויט רבי שמעון פארוואס דארף רבא האבן נאך נאך א לימוד? ווייל אונז האבן דאך געזאגט לויט די חכמים פארשטיי איך וואס רבא דארף האבן נאך א לימוד. פארוואס? איינס פאר די קמיצה בימין, איינס פאר די נתינת קמיצה בכלי איז קידוש קידוש קמיצה בימין. אבער לויט רבי שמעונ'ען וואס אדער דארף מען עס נישט האבן אדער שמאל איז אויך כשר, למה לי? אי לקמיצה גופא, אליבא דרבי שמעון מדרבי יהודה בריה דרב חייא נפקא. איז אפילו פאר קמיצה דארף איך עס נישט האבן, דאמר רבי יהודה בריה דרב חייא, מאי טעמא דרבי שמעון דאמר קרא קודש קדשים הוא כחטאת כאשם, בא לעובדא ביד, עובדא בימין כחטאת, בא לעובדא בכלי, עובדא בשמאל כאשם. גיב מיך א האלבע second. ס'שטייט ביי א מנחה קודש קדשים היא אז מ'קען עס מאכן אזוי ווי אדער ווי א חטאת אדער ווי א אשם. אז וואס? אז בעצם די קמיצה בשמאל איז כשר לויט ר' שמעון. פארוואס? בא לעובדא בכלי, עובדא בשמאל, כאשם. יא. ניין, sorry, so, פשט אזוי, בא לעובדא ביד, פשט אזוי, די קידוש כלי, רבי שמעון זאגט מ'דארף נישט האבן קיין קידוש כלי, כי חטאת כאשם. חטאת כאשם מיינט די תורה גיבט דיך א variety פון options. אדער מאכסטו עס ווי א חטאת, און דאס מיינט אז דו מאכסט עס ביד, יא בא לעובדא ביד. יא ער גייט טראגן די די ער גייט טראגן די די קמיצה אין זיין הענט, און דעמאלטס אויב טוט ער אזא זאך, איז דעמאלטס איז דארף עס זיין די קמיצה דארף זיין בימין. פיין, איז by the way שטייט שוין דא בפירוש אז קמיצה אזוי ווי די תורה מגלה ביי א חטאת וטבל הכהן אצבעו בדם, איז דארט רעדט מען דארט שטייט כהן דארט שטייט אצבע אליבא דכולי עלמא אפילו רבי שמעון איז דארט איז דווקא ימין איז איז קמיצה דארף זיין בימין בא לעובדא בשמאל און אפילו הולכות דאס דארף זיין בימין בא לעובדא בכלי דעמאלטס קען עס טון בשמאל אויכעט. יא דאס איז די ברייתא ווי מ'האט געזאגט א מינוט צוריק, רבי שמעון זאגט אז קידוש קידוש קומץ בכלי קען זיין אפילו בשמאל, ווייל לערנט ארויס אן אשם. על כל פנים, אדער יא אדער נישט, אבער אפילו מ'דארף עס טון קען עס זיין בשמאל בכלי. על כל פנים, אבער דאס אז קמיצה איז בימין ווייס איך, קודש קדשים היא כחטאת. איז אויב אזוי לויט רבי שמעון איז די גאנצע יד יד איבעריג, זאגט די גמרא, לא נצרכא אלא לקומץ דמנחת חוטא. אז ביי מנחת חוטא סלקא דעתך אמינא הואיל ואמר רבי שמעון שלא יהא קרבנו מהודר, כי קמץ לה נמי בשמאל תתכשר קמשמע לן, אז דאס אז קמיצה דארף זיין בימין ווייס איך שוין פון חטאת. אבער איך וואלט געוואלט מיינען אז מנחת חוטא וואס מען זוכט נישט מהדר צו זיין זיין קרבן, איז דעמאלטס אפשר ביי אים איז קומץ בשמאל כשר, אפילו בדרך כלל קמיצה בשמאל איז פסול ווייל איך לערן עס ארויס פון א קודש קדשים היא כחטאת, איז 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 אבער דא די איינציג די די מנחה וועט זיין כשר בשמאל, פארוואס ווייל ס'איז א מנחת חוטא שלא יהא קרבנו מהודר קען זיין בשמאל אויכעט, קא משמע לן א איבעריגע יד יד דיך צו זאגן אז אפילו ביי מנחת חוטא די קמיצה, נישט די נתינת בכלי, די קמיצה דארף דווקא זיין בימין. ושלום.